sa e. Nzianmei thiu, aram Lungmei khou lungc bammei guayna khou heikumna dinclou ni e. Ravguangc tuang gaychamv dincna tatna bammei khou, one thing that I am very sure, than thiak thiakna thaymei nai e. Mi kiu thu aniu tuang kandih khou, aniu tuang churches khou puan than makmei padikna nai e. Mi tuang Lungmei tuang chaengluang khou maanmei lauziu mpeyna kha ruanna tatna bam e. Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, kaniw guay tei kau guang tho. Ravguangc tuang guangcdic khou kau guang tho. Chaengluang khou tat lana kau guang tho twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na ndiu e. Nzianmei thiu, maanmei lauziu nunc pang hei church khou guang dat mak khe. Lungmei tuang, khumzi tuang chaengluang khou tat bam e. Maanmei lauziu pang hei vendors khou tung bam e. Nzianmei thiu, asei hei thowkumhmei chaeng khou auto tung keyna bammei thay mak ge. Auto thauna bammei thay mak ge. Kaithian dungcna bammei, dukan dungcna bammei thay mak ge. Nang tuang panty khou Poubauhmei Jisu Khrista tei nang kaipouc khang the twna laalou mak ge twmei thay. Asei aniu guang dingna bam bammei hei Poubauhmei tuang zauzian khwan the. Katuang zauzian hei extend swna bam bammei tuang the. Nang thiu naina bam bammei tuang dak khou ringhmei laa tho twna Ravguangc tuang zauzian hei nang khang extend sw pat dana bam bammei tuang the. Asei tingzin hei nang khang khammei tuang tingmik ni sw bam nuh de. Nkhamhmei tuang khwan nganv ni sw bam nuh de. Asei tingzin hei nang tuang panty nkhamhmei tingmik di the twmei thay. Nzianmei thiu, dukan dungc lana bam bammei, kaikau khou ding lana bam bammei, auto khou dungc lana kingna bam bammei, tingkauh samei hei ai tat puni the samei, nang lung khou kalingmei tuang nai how cho? Aniu tuang kandih hei Khristianmei kandih de twna sa e. How numei rui padik the. Nchumh makna lungmei padik the. Government taanv taanvmei ni, taanv makmei ni, how numei rui aniu kandih padik the. Government tuang taanv taanc lana, government rui na talup la lana, government rui na tiiloumei tuang thau tei taanv mak nga bam bammei mi hei ni paap de. Aniu kandih khou mi kummei padikna nai the. Nzianmei thiu, Ravguangc rui na mi kummei tei khatna si nuh mak ge. Aniu kandih hei Khristianmei kandih di the twna sa e. Now sut ganv sut mei padik the. Aniu kandih hei Khristian kandih di the twna aniu rana declare sw bam e. Saramei rui padik the. Kaithian bam khou ta kaimei ganv khou meic mamei rui padik the. Kadaeng khou dungc bammei rui na puat hei sitmei ganv khou kalung khang khupui nai the, meic ma the. Ravguangc rui mi kummei guay tei khatna si nuh mak ge. Khristian twna samei kaba hei Khrista thei lay luimei twna sa tuang e. Nzianmei thiu, asei tingmik hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lungna Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang suaihiam laa ta khang kadaw chamei tuang khwan nganv sw khou twna kumna meic guayna khou kariaklou ni pi tuang the. Khristian tuang bungkuak khou rui na ata puan palou bam khwan e. Church khou bam khwan e. Kummei cho tiki Sunday chaeng hei ravkai tat lana Monday khou lana Saturday phou hei aning swna tat khwan e. Alung khou karengmei rui padik the, meic mamei rui padik bam khwan e. Ai hei double life. Kaneimei tuang panty khou lungc bam khwan e. Rav ta thaymei nunc pang khou ni kazauh bam khwan e. Rav ta thay makmei nunc pang khou ni kazauhna lungc bam khwan e. Atuang panty khou mi kumna lungcna taguangmei ganv khou, chabuan swna taguangmei tuang ganv khou, Ravguangc ruina neih khat kau the. Ringhbam samei, kuakloumei samei hei, ravchap tuang zanc khou nai e. Lungmei tuang area khou hei church charuk nai e twna sa e. Mi tuang church guay khou nang tat chui bam nuh de. Ten tithes nang tii chui bam nuh de. Offering tii chui bam nuh de. Fasting nang laa bam nuh de. Poubauhmei Jisu Khrista tei nang than thiak thiakna, kachang chakna, nang kaipouc khang the twna nang laalou thau cho? Mi tuang pary hei kingna kingna kakhatna kakhatna bam bam khou, World Health Organization tuang statistic theilayna, every 3 second, second kathumh sing hei, kathumh pum hei, maansei ganei gathumh hei thei e twna sa e. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina hospital khou thei lana katun patna bam bammei, thowkumhmei tuang kailuangc khou ruina funeral service hei laa bammei, thowkumhmei rui gari thau lana accident sw lana bam bammei, theihmei samei hei aniu thei lay suina bam bammei tuang e. Meic ganv khatna rui sini mi tuang theihmei samei khou rui pak tuang ngam mak ge. Lungcgaymeipu ni pak tuang ngam mak ge. Chabuan kapumc tatmeipu ni pak tuang ngam mak ge. Lungcsimeipu khatni exemption nai ge. Theihmei khou ruina, mi tuang theihmei ruina nang ta lay tangc pwkhou, zianmei the. Loumei khou lungcna bam bam gaymei, mei kathuina khou than ni e. Nang tabui khou tangclou puni cho? Asei hei, aniu ra rana, kingna kingna, tatna tatna, Ravguangc le twna nthanmei guan lou khou, ai ruina atuang ringc bam kaipouc the Jisu hei twna kachang chakna laalou nunc tei church khou rui hamh mak ge. Puan thanmei samei, lunglaimei samei hei church khou na ram mak ge. Aniu Ravguangc hei kabam kathuina khou Emmanuel, God with us. Aniu le twna bam bammei, bam nchammei tw tuang e. Nang ruina gari dungc kei khou tei, Ravguangc ruina nang daeng khou dungc duak a bam bammei tuang e. Bumaengh Nthanmei ruina kachuloumei tuang khwan khou tei niam kaina ai khuay ning the. Atuang paap kuaklou o. Atuang paap kuaklou o twna kau pat ni thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina nangniw tuang paap guay ta kuaklou puni e. Ai hei ga.